En bèrdat asina ku nos tin un reunion planeá pa kaminda ku nos ta bai sinta. Nos ta kum mi bisa ku nos ta kuminsá chikitu bai grandi, nos ta kuminsá ku un grupo chikitu i tiki tiki nos ta sigui krese e grupo pa asina ku nos por informá tur nos simpatisantenan di kiko a bin ta pasa te ku awor i mas importante ainda kiko ta nos mira pa futuro, unda nos ta para awor aki, pero tambe unda nos ta bai di kaminda ku nos ta para awor aki, mirando ku aki 2 aña tin elekshon atrobe aki na Boneiru. Esei ta nifiká, señor Silberie, nos por mira komo un reunion general di miembro, ainda no? Esaki ta un seshon di informashon, preparando pa e reunion grandi? Sí, nos ta kuminsá ku seshon di informashon i asina ei nos ta sigui krese te ku kaminda ku bo ta bai haña un parti mas general, un parti mas grandi, kaminda ku bo tin mas hende posibel presente. Naturalmente, tur hende ku ta tende nos awor aki, ku ta mira esaki, tur hende ta bon biní, pero nos no a bai na invitá e grupo kompletamente grandi ainda pasobra bo ta kuminsá tiki tiki i krese bai, pero tur hende naturalmente ta bon biní. Nos ta mas transparente den esei di loke nan ku nos ta bai bisa, ke men di si tin otro hende ku no a invitashon i ku nan ke bini, naturalmente ku nan ta bon bini. E pregunta surgi, señor Silberie, tin reunion ku ya a kaba di tuma lugá interno, parti di direktiva, boso a reuní, ta keda follow up, ta sigui reuní i debatí, kombersá ku otro? Sigur, sigur. Mi tin ku bisa ku no ta tur biaha, bo ta sali pafó, mesora komo direktiva i bo ta bisa kiko nos a hasi, pero en bèrdat asina ku den e tempu ku a transkurí, ku kisas hopi hende ta bisa ku direktiva tabata ketu, esei no ke men di ku direktiva no tabata tei. Nos ta reuní komo direktiva djamars òf djaluna, ta nos fecha fiho di reunion, i nos ta reuní riba un base hopi regular ku otro pa nos keda informá otro di direktiva tambe kiko ta e kosnan ku ta pasando i pa bo haña feedback tambe di bo direktiva, di konseheronan, kiko ta e mihó kos pa bo hasi. Ke men di direktiva ta reuní un base hopi regular, pero ya, ta e grupo grandi òf e grupo di simpatisantenan hopi bia dor di e temporada aki ta un temporada hopi intensivo, basta drùk, bo no ta haña tempu pa bo bai informá tur hende i esei nos ke men di awor aki ta parse di tin un tiki un trankilidat, anto nos ta ban kuminsá traha riba e focus pa un bes aki ta 2019 i nos no ta bai hasi algu purá purá, so nos ta semper sòpi purá ta sali salu. Nos ta kuminsá trankilo informando nos hendenan i asina hasi e grupo kada bia mas grandi i tende tambe. So ta hopi importante pa bo tende tambe di bo simpatisantenan, di bo hendenan di promé ora, di bo konseheronan, kiko nan ta pensa. Esei tambe ta yuda bo forma bo propio kaminda ku bo ta bai kana ku partido pa nos por haña nos partido bèk manera e partido ku el a bin ta e último 45 añanan, rumbo pa 50.